Nyob zoo sawv daws. Ntawm no kuv lub npe hu ua Kab Qig. Hnub no Kab Qig los muaj ib txoj xov xwm los yog tshaj tawm xov tooj cua Hmoob rau peb sawv daws tau mloog. Peb xov tooj sawv daws xov tooj cua Hmoob no ib hnub hais 10 zaug, 10 hnub mam muaj ib zaug hais. Yog ntawd hais ob sij txog tsib sij. Kuv npe hu ua Kab Qig no, qhia koj npe rau. Ntawm no kuv lub npe hu ua Nas Kos. Peb yuav hais ib txoj me xov xwm nyob rau hauv lub ntuj qab plab thiab hauv nab vaj. Tsob xov xwm no muab tuaj rau puag nram lub npab Noov Hej, moos Phav Ej, kheem Kab Qig. Yog li no muab rau tus coob kheem Kab Qig no hais na, tsob xov xwm no na, muab rau koj tus ua yawg hlob Kab Qig. Koj tus yau koj hais mas. Hais mas koj tus coob kheem koj hais. Ntawd ces kuv yog lawv muab kuv teeb tsa ua huam lab ua tus loj ces kuv hais zaj me xov xwm no peb sawv daws tau mloog na. Tsab xov tooj cua no nws muaj yog, tsab xov xwm no muaj yog ob nqe. Nqe thib ib, nag hmo thaum sawv ntxov, hnub ib thaum tsaus ntuj. Tsab xov xwm no mas nws muaj li xws li ob nqe. Nqe thib ib ntawm no, no mas yog tuaj ntawm hnub nag hmo, hnub ib ntxawm nrog Nuj Nplhaib los yog Nuj Nplhaib yuav Ntxawm mus rau tim qab tsuas, mas tsis nco qab nqa Ntxawm lub xab lis lawm. Yog ntawd thiaj li ceeb toom rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, leej twg nyob ze Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv, thov pab mus hais kom xa lub xab lis ntawd qab tuaj mus. Nim muaj li koj thiab ntag. Muaj tiag. Ntxawm tsis qab nqa xab lis, maj maj. Ces ntshe xeeb txog nyob tsis tau, rov qab xa pem rov qab. Yog li Nas Nkaim, Nas Nkaim tus me nyuam hnub ib lawv cog tau ib co pob kws, nws pais noj lawv cov pob kws lawv muab tau muab tso dev caum khiav poob puag tom yav qab tag. Muaj li ntawd thiab. Muaj. Tus me nyuam Nas Nkaim tuaj mus nyiag cov pob kws lawv tso aub caum. Ces ploj rau tom, poob tom qab cag lawm ces xyov nws nkag rau lub qhov ntoo twg los, nkag rau lub qhov los poob tom tuag lawm. Ces tau ob hnub tsib hmo na, ces kom yog niam txiv kwv tij neej tsa leej twg pom ces kom los mus tsev. Nws niam tos tos nws thiab ob hnub no mis qaub tas mis nuj nruj lawm. Muaj. Peb tsab xov xwm Kab Qig los xaus li no. Yog li ntawd, hnub no mus peb tau pom ob tsab xov xwm no yuav tau hais cov niam txiv kwv tij neej tsa na, kom qhia ob tug me nyuam no thiab xa kom Ntxawm xa xab lis. Yog li ntawd xov xwm, hnub no xov xwm coob kheem Kab Qig los xaus li no. Mus nyias vaj nyias tsev.